chuig GaelGÁIRÍ an Oireachtas 2019. Hello. Conas the talk. No. River Hosty made. Winter Connemara. Aber. Cain Chuy will too. Ágaháling. Winter Hunanal. Kajamer Hatu. Wow, Tom Winter Hunanal a Vodney's Briovra. Winter na Moon. Wow. Okay. Aber Conas the Tatu. Wow, Tom Winter na Moon I Buchent. Agus Lucht Laura Gaelga Black Lia. Aber. Cadén rud sin a dhéann lucht láthair gaeilge blach lia. It's like OMD, ní mé gglair leat. Right, mis sé 18 McQueen agus tá mis mar bhean an tí a nocht. Agus tá mé fósamach festas ihe hábhna bhfuil a bheith éiscint. Yeah, gur magad. Tá sé seo sais idir gaeilge bio agus striptease gan stro. Tá mé Fósim a festas I hana, glés mé sús mar an rod is scaun rúla do bhaintear na hair an fui láthair. Glés mé sús mar Brexit! Agus feag, tá an tape darag a gum, agus an banana díreach. Be mé gúsod é sin níos déanaí. Go húnta, yeah. Wow, gurh míle mágad. Now, bígi go daslam, just le na rólah, tása go bhfuil cuma an a singular agus go míú sais góir siúil. Ach, bhathais na fear beidir suacha go mecha dír tach súscum tar éis na giga. Ráha díhanis, just con rudí a dhéanamh níos sein plí. Is é 9:85, 7 Arénos. Cé tá ggólanniuh a nocht? Má sibh, agus níl ein bar an seo, fair play dúh Oireachtas an Oireachtas. Look, mis sé banna tí ach níl mis sé Mississippi West, fós. Beidir tar éis ní seo. Tá mis sé tar éis airí as an óil le déanaí, agus tá sé anna iachar, gur mágad a duine a bháin. America bheith daoine gur, wow, dairg tú as an óil, go híntaach. Agus an éire déireann siad, wow, dairg tú as an óil. Níor bhisa gom greibh tú ag iompar, fair play it. Well, beidir tá tamhaing, beidir go meid mé ag iompar. Agus mátá sima goibh sé 9:85. I 7:86. Tá sé scrítin san leithris, caiig mé rá. No bí bortha, helan sin. Leithris na fear agus na bán, maris, fé equal opportunities atá go man seo. So yeah, tá sé dachar rá an gahatú airí an óil. Mar tá symptoms fad a bheith de alcoholí. Tá siad annachasú leis na symptoms fad a bheith I do finscil bio! Yeah, so, nuair tá tú ag óil agus tú go dtíon dochtúir, is soca go néireann sé, sure, it's just a piece of crack tú an áiríra. Ach, nuair deir tú le daoine in éireann go tú gairí as an óil, airí siad begunning crosta leat. No san fear seo dúirt búlam. An bhain tú é sin na drogaí eile, an bhain. Ó, níd sé géisteach den is an bhfuil. Cad is anam ditsa? Seán is bralam de léine. Curtíní a bhamó atá sé cábh. Ná sé códas. Agus tá sí marmh ach tá sí fós bio in sid fashionú fása atá ag Seán. Arenos. So, ach Irene dín a crossalad nuair a deirn tú go tú gairí as an óil. A dólad go dórlínte sin le heroin. Oh, Jesus, caiig mé airí as an fucking stiff seo tá sé do a chéasa. Yeah, ceart go leor, ach beidir go bhain fogadí tar éis banis Siobhan. You'll be literally no crack. Tá an brataach go mór a bhéil I méil an pobl, a bhfuil is goibh go bhfuil inis, tá sé cócatínta an brachtamach is soci, go bhfuil pornografíocht bunathe bratacht. Tá Brexit porn down, is féidir a bhí seo gúil gúil á le nocht, bhatha leis an taide, ach
rinne mé Google all agus tá sé anna ladrónach, ní lenach bert sasnach chavs ag, ag roidol agus ag roller the like, fucking you! Is fel fegan in his tinny. Vi mis ag sween of now pornographiacht an bratamacht, beidir gemerk sin is far. Go vec fo faro sasna, agus ag déana of an rá le banon rank. Darren sé go bhfuil sé chun tarn tamach, ach ní harann sé amach. Oh, darig sé sin go má. Polatúil agus salach, sin an rud is gur málah. Nú béite go bhéfach sé a bheith mar fear an ratan agus tá sé dír ag wancáil. Mar an áiríre sin an rud tá siad ag déanamh ag focail iad féin. Pound on a log, le pound on a log. Sin joke me an argadis. Tá sib go háling, gur mágwith. Oh my God. Tá mé cósásta gur cá mé padad bara. Tá sib, is fiú sib é. Fair play, Dave. Tá ní smó material go man seo ná tá na jokes kind of a fear. Beg mé honoric live. Arénos, tá dína anna bhór faoi Boris Johnson, tá dína anna bhór faoi Donald Trump. Now, níl mis sé bortha. Mar rinne mis sé roiint taida, agus thorlín sé go bhfuil na dachtóirí is úfásí agus is gránaí. Na dachtóirí is úfás na dachtóirí is donna. Bhí idir anna dathúil nar bhí siad óg. Oh yeah, tá mé chana seo hispántí, fercha seo. Dachtor dahul nu despoti iver a hain. Branniger seo. Nahanin ein dan seo. Yes, Anava Sean, de Puinte gur Gryffindor. Conas Cadasit. Kirkig, okay, sin simul. Mar de ganoni ni ayan the nation co-topic. An tain dinna avor Stalin co-topic no far as bel ferishta couple miohin. Agus nur kermi kester kaint fo dur che grev buntige. Okay, ni mechan Iraq ni feidlam. But feker an gruig alling atá I mean, ni chart go mek sheshna kurdina go gulags, but chart go mek she a mana kjold or banam na gulags. Agus bec si ag shint in some public gaelga armagant. Seo a reached. Aww. Okay, rinne me Photoshop you going in. Okay, seo Dachtor dahul iver a do nu despoti. Níl is again dana? Ní pin sé. Gaddafi, sha anava. Agus of course dinna o duna. Tuso duna now. A cadostit. Oh yeah, dinna shishin keel bandit country. Mar Rinne Gaddafi alone Ibran shin lesh an IRA. Shin Gaddafi a reached fake an elect shin. Oh my God. I know Kasula own P.O. Mercu really actually. Shin a reached. I mean, toys go se anna ashta go nearna main maid in photocop hall. Chostis na sculla graf me gonna diach down. Oh, Sha a reached. Okay, the Haitian nation and Pharaoh will and grace, but the lane different. Now, tosa go se anna ashta go me co gaffer the Gaddafi. Ak capam gurwale gach ban shila maklub diachtor. Few on a group piece of biog. Sean and Vulda Colleen and Nakalat and Shin. Octo Bert Colleen and Nakalat. Chur Colleen and Nakalat. Cara Colleen and Nakalat. Keda that they did me cart. And Lena, Sean, and Lena. But just. Right, yeah. But Ralam Sadula Makla Doctor. You know, Vexia Rouse. Ve Kuchtige. Lys bralam an ó cuacht, sin an fógan nihin postí batteries nar tá sí dóg. Aphrodisiac mór. Agus bheith ma córda fáda grá óma dhia, ní credim go sí siúla mach le múmar, is dickhead carte. Agus deirech mis na ma córda, ní higann sif ma múmar, cosúla go digam mis ma múmar. Taréis gachrad, tá sé anna bhog. Agus in knowing sin, tá sé dynamite between the Shiites.
agus clap. Sin dír gosúla my sexual health history in Oireachtas. Okay. And then a show. Now, ní doctor é, just size dickhead. A bhfuil aon duine do muintear na hidál an seonacht. No, so go si de Kirstach a Kearney Rida. Yeah, Berlusconi, mahu, dahi, of Orta Station. Fair play this. Now, sin Silvio Berlusconi, ear pre-var in a hidola. Rinne their surveys in hidola Dani, Kurder Kester Manon a hidola, wala ta Lila Silvio Berlusconi. Agus dúirt 7 fan géad maná nach liad í sleis. Girl power. Agus dúirt 3 fan géad ella. Caird a ríis, mamma mia. Now, Saddam Hussein or bhí sé go hálan. Okay. No, tá mé ag déanamh á féil ar san an Green. Ní hé sin Saddam Hussein. Rinne mé Google image search this na focal hot Arab. Agus, yeah. Right. Boris Johnson or bhí sé óg. In a knowing gachard, caha mé adval greibh sé go das agus é nítan. Okay, no, tá mé ag insint break. Ní hé sin Boris Johnson agus é go. Seo Boris Johnson agus é óg. Oh, no. Seo Boris Johnson. A bhacha tú ceann có súrach fargach ar páiste riamh. Cai greibh sig smuoineh frí Brexit ag an nám. Tá sé ar nós an Milky Bar Kid imar stray. Nu dahi the butler. Nílas sa going on. Arenos, an bfu sibh ré le haig ihe úntach green. Úntach sin ítach as Connemara's. An bfu sibh réig? Gama. Okay, so mi noig mé díobh cad a bhegar siúl. Beg mis an sóise mar vanity, agus beg mis ag tacht agus ag macht fad is atá na fuairseoirí ag ahrú. Now, nuair tá mis ar sóise, beidir gur féidir begáín cadrah agus cábála dhéanamh. Ach nuair bhí na fuairseoirí ar sóise, shhh, nó bí a caint. Ach bígi a góra, right? Sin é an smuoineh. So gach na clochta de góiran is. Oh, gama. Dinner ríist? Oh, gama. It's small sa de góir seán, tá sé anna sais gnéisach. Tá rinne mis a yoga, laughter yoga, near na aon an seit sin. Yeah, group an a bhí ann. Rinnes. Ach, tá trí sais de góir ann. So, má bhín tú góir mar seo, ha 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 ha. Tá dí sais críúil. Má bhín tú góir mar seo, ha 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 ha. Tá tú gafa le chunas mar swinine dína eile ort. Agus má bhín tú I góir mar bhí seán an sin. Cídín se sin go bhfuil tú anna masca sús mi eile de gnéisiúlacht. Ní is a gom. Arenos. So, beg fuairseoirí den scoig tachtas amach an státe, fadas a bhín siad ar an státe, bígé géisteacht, túirgí anchuid grádómh, sa tosaigh munis agus beg búlabás mór, Fíorchaín flathúil an Oireachtas de Cillian O'Brien. Chor de Gael. Ó cheann na tíre. Is cúis mór áthais, bród agus mórtas agus sonas domsa bheit hen seo anocht. Ins an cahar is deachaltóir is deisir dawn os cór slua. Có cuin, có séh, có fáil túl, có gnéasach, có tiiscinach, có taringtach. No mar a deir fás béirle. Hello! Sa mis Cillian O'Brien áin, ach gléan dína áirithe Cillian Brennan orm. Sin my slave name. Ach, agus, just bhála marrá, a dús báire, bhála ma leiscéile go bháil, mar beag roint fada ma stifanacht as goige. Mar foréir géir, níl mór an béirle a gom. Dar nói, tá a couple of words a gom. Mar hampla, is féidir le marrá rudí cosúla thank you, goodbye,
And can I go to the toilet, please? Agus, Gurmagov. Agus, is malum mo verla a úsáid, mar tá severus ag buint leis. Mar sampladíh, cúpla blian ó hin bhí me ag immert pelle son foran Corky, agus bhí me hús a barc an croc agus cuilam dúirt me, great happiness is upon me to accept this cup on behalf of the people of Cork. Mahu Sean. Agus sampla eladíh, mar bí me gúsáid mo chud béirle an tamar fad, thug mé anam nach a béirle do mo fáistí Daphne agus Rupert. Agus uanta a cháde, ní am gin sin bréige inis, uanta don crack ag an ATM béirle. You know, that's it. Camera. É sin go léiráid a nábí búrtha, ní fundamentalist mé. Ní bhí am a gháil thart a rá rudí amadacha cosúla, our day will come, agus, yes. Ní am mar sin. Agus nuair smuoine mar dawla mé an chud is mó dima chud béirle scoil. Bhí múintúir béirle den céad sco. Inspiráidach mar bhúintúir béirle. Go díl. Agus mar hampla, is cuinnam go má na scéalta a scríomhmar ins na rangan sin. Scéalta cosúla seo. It was a lovely summer's day. The sun was splitting the stones. Splitting the stones as fast as the wind. Suddenly, I slipped on the ice and broke my face. The ambulance came without delay. We all had lemonade and meat sandwiches. And I will never forget that day. Until the day I die. No. Tá sé fós a gom. Mar bhí an múintúir tharbór. Bhí sé gcónaí le a béime na rudaí seo proverbs agus turns of phrase. Se anna bhór, sever sa buint le sin. So dawla mí mar seanachal cosúla seo. If the shoe fits, buy another one. When in Rome, go to the Colosseum, it's lovely. Agus an ceanna barlam nó, if you're happy and you know it, and you really want to show it, you're an American. We'll jack the ankle sin with that. Sonna sásta agus sásta é hashpoint. All right. Ceart agam, right? Agus an sin bhí na nachna cainte going freisin, agus is súntasach an difríocht atá ann idir Gaeilge agus béirle uaireanta, agus an severas agus an ilíocht a bhainean leis an béirle. Cuireadh gás as Gaeilge deirtú tá ocras orm, you know? Ach as béirle sin, Jesus, I'd eat a scabby baby through the bars of the cot. Severas. Agus As Gaeilge deirtú tá Tomás ró hapig sa chár. Ach as béirle sin, tá mí stone mad for speed. As Gaeilge deirtú fech an galín áling howlan sin. Agus as béirle sin, Jesus, I'd make ribbons here one. Náid a hocht a cuaig, seacht a trí a cuaig. Sin an fear ever, fan second. Se. Bíhing bahan scaláire na léhananta sin scáil. Agus nuair a bhí mé scáil freisin, beidir an rud is fearr rinne mé ó thaobh an bhéirle den á cuaig mé go dtí an béaltocht. Léhananta íomhna na hóige an sin. Cuasa trí seachtainna agus rangan a béirle gach madan, an sin omhranóna dimmer mé cricket agus garden bowls. Agus nuair smuoine mar
gach ihe, hí na buchaí agus na chalíní, ag shiftáil ag an maypole dance. Bhí si úntach. Agus nuair a bhí mar sa bhéaltocht, bhí mar a canna ó rubh go dómh ó bhadan go híhe, hauráin, smachas cuinla miad. Ach beidir an ceann a bar ná an ceann seo. Oh, Ro, you're welcome home. Oh, Ro, you're welcome home. Now at the coming of summer. I mean, bhí sé se crackáilte fadó freisin is cíine me. Ach fós fóg me ag an maypole dance, so. Ach se an tárán sin cócóchtach, cóláidir, búlann sé tú, corpus anam, téann sé stachad de chrí, go smurna gnámh. Nis na focail, níl clúgam cad a sprí. Leis na focail. Se, agus rud eile ó léithanta na scoile about an scrúdú béal béirle. Se rinne gachtain an scrúdú béal béirle nach nearna. Yomid Sean na Gartini suas con scrúdú béal tapig béirle dhéanamh. Bula bas mór da Sean na Gartini le dul. Sealing Sean. Ardar, mahan fear. Susan sin. Testa weis gan ríis. Okay. Big. Tá sé sin clúdathe going. Ní bheoch mam sásta, right? Right, now. Flashbacks tá brón ar mata in na búrtha agus nervhí sin ná fechan ar seach Sealing. Scrúdú béal béirle, fan go bheice míad bhfuil na skillanna fósaigh Sean. Okay. Raig? Okay. What is your name? Sean is my name. Very good. Anava. Okay. What age are you, Sean? I am 22 and I like football. Very good. Eros. Have you any other hobbies, Sean? I like to go to the cinema with my friends. Ard Levail and Sean, lads. Ard Levail. Sean, are there any social problems in your area? Underage drinking is a big problem. Therefore, Sean, are you a social problem in your area? Tamamaga. No. All right, ceann mór a tacht, right? Conditional tense. Be cool, okay? What, Sean? Would Sean, you, Sean, do Sean? If you won €1 million tomorrow, I would give some money to charity and I would buy a car for my friends. Bulabas for the yard! Marsh Bishop Shin Gohuntach Manfar! Well done! Well done! Woo! Fucking hell. Harbor. Tá mam hosan sin agus tá fucking gáir. Jesus Christ. Harbor. Is tócha bhí mé fós ar scoil nuair a chuaigh mé go dtí Oireachtas an bhéirle. Oireachtas an bhéirle den céadúir. Bhí sé i Magaluf. An chrack go deo. Bin an bhliain in isis gur bhuaig John Peterson an Reedy Cup. The bhí lagan áling aige de Wonderwall, lads. Stochreite. Agus bhúil mé le uachtarán an Oireachtas, Katie Hopkins. Sketamini orm. Dochreite. Fai bhhain dó deir daoine go bhfuil Oireachtas an bhéirle ag dul an olcas le blianta beag an nuas mar bíon an dro mó ag gháil típe ag spalpa gailge, you know? Cloisian tú gearán mé oilir sin. Ach inis fréir géir tá léithint a scoile imime uaim agus ní bhíon na deisina céine agam chun mo chud béirle a chleachta, agus mar sin bíon ar an féchant ar an telefís agus éisteach leis an radio.
agus dornói fecham TV4. Le sean of amartána subtitles goléirean. Agus connig mé scanán úntach TV4 le déine. Bhacha sibh White 47. Fucking doch red lads, right? Far o Connemara. Barely. Doch red. Agus caha mé rá, is fear lomsa na scanáin béle. Massam gohfuil siad níos fear, reintecha. Mar hampla na scanáin action fain tú anamnacha úntacha. Is na scanáin action as béle, Ethan Hunt, Jason Bourne, James Bond. Ní bhain tú sin na scanáin as gaige. Martin Patswitty McConnelly. Níl se mar géine, níl se cool. Agus nuair a bhíam sa chár bí a géisteacht le radio an bhéle. Is an stáisiún is fear, right? Mar sheinin siad an seanachol tradiisiúnta, cosúla smack my bitch up and fuck the police. Agus luig mé níos lutha mo fáistí Daphne agus Rupert, agus caithigh mé rá déanam gach íireacht, seódra, cultúr agus teanga an bhéle a bhre lom cúthú aber nó a chuairt dóibh. Agus mar sin bí me canna smack my bitch up agus fuck the police. No. Agus bí mi dig léamh leabhar béarla an tamar fad agus an beidir an trach leabhar is fear ná The Adventures of Spot the Dog. Bran lads, sin Bran, right? So agus mé léamh fuaim amach gur sais sex god Spot. Like na hanamnacha atá na leabhar, tá si simúl. Mar hampla, Bran stays overnight. Bran's box of toys. Bran on the farm, looking after 2 chicks at the same time. Simúl. Agus déanam sport an bhéarla freisin mar hampla bí me gimmert sport an bhéarla le a fáistí lisgat an ceann le mada agus líróid bheag. Sport is fearar down on top. Hockey. Sin hockey, se. Mar nuair smuoiníonn tú ar na léachra béarl, na hanamnacha, Henry Sheffington Smythe, agus Christy Ringsworth, agus cad éon fear sin a dimmer le Corcaig John Halpin the Younger, sin a fear. Agus le déanaí thosaigh mé rangan a rinke béarla, rinke tradiisiúnta. Níl mé go rómhach, an sais stiff seoin. Seo ceann an tradiisiúnta fan second. Sean, bhálam tuarcáil ort. No. Tá go bra, Sean, tá go bra. No. Sin dóhanúim se lads, bhálam críoch nuas a rá. Thank you, goodbye. Can I go to the toilet, please? Gur míle mágah. Killian O'Brien. Bhí sé sin aus. Agus caiig sibh bula bus mórthirt a teán freisin, agus é déanamh na háirteiste. Right. Tá sé go thúntaach cétáid fanachtain san Ostáin. Bert, níl sé sin Bert, gachtain in san Bert seomar sin in ocht capam. Big sleepover an a bhór going. Ní rah mis sin an aon Ostáin áiltín somar sa Ostáin. So fuair mé an app seo ar my phone. App fáin tú lóistín leis an app seo. Tá sé cosúla Airbnb ach tá sé go thomlán Sierra Nashka. A Tinder. So, just níl is go an táin an seo. Tá sé dachar bheith ar Tinder in san Oireachtas mar tá ahanana go ar gachtainna. Ach tá sé dachar freisin mar as cilchunig dom. So, bíonn tú ar Tinder cilchunig sean san go matseálaigh tú le de choilceatharcha. Matseáil mé le choilceathair an sin cúpla míohin, agus super like sé mé. So, blockál mé agus inis sin mo first cousin once removed. Nicole Kuiger. Okay, well, ní féidir le go léir bheith go thúntaach.
Arinos, cos you'll fáistí. Arinos, a butch of a rig the chéidir sure hella. Okay, so Kurgi Furchin fall to Riv Owen Pio Marku. Hello, Constament. Is Misha Owen P. O'Muraku? No, Owen P. Agugu, Murakuku, Marahogan, Erin Rotherin. Nilas Uranta Sweeney Gerwalam Ve in my phone poker. Marshanska Gurk din Egan Simon on a machine. Agus Lero Dini Lum, Agus Igdera Law Anada, Jukuk din Egan Hugum, near Vain Gan Fuinav, Agus Gasadi Shrang Sus Mahon. Nílas agam an wakashiv Malak Susan show tá Styri Electrica on Styri bio hugam in lehéid sa gaige Styri bio Kirshin meg sweenev má tá Styri bio as fuaim an Styri Marvatan agus tá sail an Dakar ag na Styri show má tá siad bio shasamad arhu gus má tá siad marv siúlamad arhu má dhéanann tú bullíocht ghuine atá rawer an tromíochtatán. Bhranig Mahain agus Macalín 50 Shades of Grey le déine, agus inis nílas agam cordam lethar a bhúla le nó í a bhúla le lethar. Sa gaige, nuair bhíon rud éigean ar ólas agad céad fan géad, bíonn sé ar ólas agad de glán meabhar glán. Chuirsin méid smaoineh, an féad leat rud a bheith ar ólas agad de halach meabhar, agus ar nóí is féidir sin an wankbank. Céim fágur Irish comá le Thomas the Tank Engine agus ar an old school. Rinne sé trein éireacht a gcónaí. Háhan an ceintí le mháthair. Céim gaige atá recurrent dermatitis? Aber ní sirdé? No, dermatitis a iltagatán. Nach go rudar be á bhúna ar scolanna a látán yuan. Céim cundé is far le gariadóí. Blá clia. And ní féidir gach ceist a ragart le Kirkig, Sean, tá bránram. Má churann tú nóta €50 in isce an airgad tírim fósa. Tá roint rudí eile rágam. Cad bhí timpiste agam na déine, hit mé an trampolin, ná bígí bortha, tá mé mar chean léim a ríis. Conas a hógan far an zoo a bhí leis ar maidin. In a bhosca leon. Céin gaige atá clitoris? Aber ríis? Bhí is agam go mbeidh sé ar bhór a hanga got, maithú ar cool. Brilliant town ar nóí, an bháil. Tá main sé religiúnda, nílam religiúnda, ach tá main sé religiúnda, bheith fánar am cónaí sa feróiste is religiúnda sa tír, guidór. Céin gaige leirítear ar an ngealach? Cad é? No, ní leirítear aon gaige ar an ngealach de bhór aspa in eisteocht an rialtas san na háitina sin nach go mór daoine na gcónaí an tú. An politiúil sin. Thula sibh faoin guman amána as blach lia a bhfuil craobh na hairann san amáint buait if we go acu. Coola. Tá ag smaoineh faoi siúpa DIY nó crua airí oscailt an tanam a bheith ar ná teach tornaí. Thula sibh nach raibh Adolf Hitler róhaigh an ngáilf. Like warig sé a hain sa bunker déarnach sin. Níor haim a bháile chuig teach méismóirí inis dearm amlum má agam éadí salach ar an urlár. Tá sé ní óstán é seo má agam plátí salachas a dúirtal. Tá sé ní bílan é seo. Agus á cúmar TripAdvisor agus thug mé réalta bháin an bhiteach. Tá rudí áirithe faoin Afric a haí an slum, ach sílan go bhfuil roinnt rudí diúltacha faoin tír chomá, an abhainn an níl mar hampla. Agus an gcuirta agus an cogéocht agus chef. Tá ag smaoineh ar leabhar a scríomh faoin scór bliain a chaithmé ag obair leis an eagraíocht stáit furas áisina saothair an teadla bheith ar ná 5 bliain ag fás. Háin sin le cúpla duine ar cúil, má sibh. Daoine ní sinne, tá daoine ára cantosaigh nar thula trocht ar fás riamh. Conas mar a thóg an Colleen Rua an Caisleán. Bricíní.
Mer hic dún count sin better iarn duna taobh. Cad é atá lis ragam. Thula sibh go raibh áine ní gúlaach gafa le drugaí. Is an dúlaí a bhíontaí. Oh yeah, talking to a couple of seconds, yeah. Má sibh. Cén cundé is mó a bharan san aimsir caite? An bhí. Ar nó an fear ragra sin ná Rus Cumán ar nóí. Cén cundé is mó a bhíoch ag marchtá san aimsir caite? An bhí, an bhá, má hiú. Léon den éigen me tweets, níos am céhín sin ach gur mágat, mám nó dad, beidir den tan. Aibrín Carlum in unad déireachta, mar cigare, uaireanta bíon imscrúdú a chur bon. Ach degan ná fáin sé an láb an uachtar. Sean scoil an umar cáise sa joog sin na reintíní. Agus mid bailíonn seo ag buach imimecht na bliana dos na halíonna Gaealacha agus Gaeltachta sin go sé iontoch go raibh sibh teachtaige seo in áit chuirní riada, má sibh. Ach deirtar go minic míon blas iontoch ar chaintóirí Gaeltachta, ach nílas ag mu sin fear mar tá mis sé trééis trúr nó cethir acu égadí seo, agus ní bhfuair me aon blas ar chunas is fearí the cócráil. So sin iad roiint in the jokes atá gom. Táim chun rud beag an in éagsúlaí ana bhanis agus feice sibh catána gan sec. So, mar sóil rointíní beidir bíon a lán smuointí aisteacha éagsúla gom agus le blianta fada tá ag seola litricha chuig TG chathair le smuointí faoi chlóracha nua atá gom. An féidir actually an seo eiscint ar an scáil an féidir. Ach Gidí seo níhuaras agus seolam pictóirí hocu comá, sais denm just mock-ups den a chlóracha ag hílim bheith anhá ar TG chathair. Ach níhuair mé an ragra gidí beidir mío hin. Agus seo an fragar tá fáite gom ó TG chathair. So seo ranog na glór nua TG chathair bailína hain chun ina gáilibh éire. Ónpi ó murcu a chara, míle buchas as the litter madar le multi de chlóracha nua. An céad chlór a luigh tú ná pimp mai curach. Tá mé ar fáil má tá aine gurí ceir le sais Photoshop nó le héid. Tá rátaí aní se le go má tá sé gurí cúnamh. So, mar a bhí sa chuirsí agad féin óhan, fáin sibh le seanla de íoscar éigen as Connemara agus chuann sibh chrome ar curach agus go faster stripes agus beidir microwave nó jacuzzi nó rud ag an savage ar cool. Is uthling ará gur hílamar nach meid sé seo indéanta agus go deimhin go méid áras mór ann I deimhna sa bháteachta. An céad chlór eile a bhfuil tú ná ag cuineáil sús leis na cuinílig. Agus litrig tú cuineáil agus cuinílig le cé, anna cliste ón. Mar dúir tú, seo chlór reality faoi háileach Gaeltachta. Aim si drama éigen a dosí na nanamanach ar fad le cé, rud éigen ar nós conal, cuimhe, ciana, círa agus a máthar celet. Dúir tú, comá go mefa sásta é seo a Herbert, dá dúir mis like milliún yo-yos nó gódit. Tá bhfuil cínta go bhfuil like na milliún deisina tie-ins I dhéanamh le colachtí smidú agus gacrad ach go bhéarna ón ní chuige sin TG chathair. Tá bhfuil cínta mar deir tú go bléascaigh sé ar Insta agus go imid gach rathart le sin. Is féad le dhearbhú nach bhfuil sim a going córá le ONP a Herbert ach irid. Tá cínta go bhfuil tú longa béil le crack agus in ann sin a haisbáint le híana nach bhfuil ar fad díreach ar tí bása áil. Ag breanú ar méid a dúirtú a litir, ní dáling go mefa iúnach den chlór ára seo. Ar an drocóir madar leis an smaoinmh Húdí agus gangs na hairan, is agam beidir nach meid cuiinmh ag daoine ar Húdí agus cartún bhí an ar TG chathair fadó, sna leitheanta tosig agus seo poster. Like, ní mé rá go gaithigh siad é úsáid, ach sin just like smaoinmh cinál sin ruda, you know? So seo chlór ina me QDA féin ag fistrú na gangs is brúdúlas a tír, ag dul undercover leis na cinehins like. Begaring dúiltú den smaoinmh seo ar an meán gur character fictionúil é Húdí agus dá réir sin nach ann dó. Is dócha gur fear nach nearing aon rud faoin smaoinmh súil eile a óhan. Nílas agin go ddíreach conas gur ceaptú go meid sra fithe chlór faoi japsáis in ghlacha go háirithe de cartún ar cúla chathair.
Luig tú smuoin of riint sexing up again of an stáisiún, tríd an glór sasanach naked attraction a hortistach. Tigtar dom gur chlór a rauni an dini din le dollar quinn lo agus iad lom nocht. Caha mé rá go raibh an sim go joag Martin Tom Hiani dhéanamh. Ach sílan an bhanistíocht nach jococh sé le híomh an stáisiún. Mar chéile naked I'm sure, naked Kearney Riada agus naked Russ Naroon. Sin naked attraction for him. Agus naked I'm sure. Dirk Sweenov, you know. An Kager Malling an Kunkap, the boozed up trads abroad, Chlor Alana Kyoto or trad, agus either and drow loss or footing down in Dr. Leisure Vodka Dove gach den omid. An Shin Iderlubini Dorthu Owen, na bigi borha is Kyoto or eid, Tashi denanega, denichi de gach ina saharan agus gachla ella den Chakton Reynolds. Sheelan Dliadorian Stashun, knock meksha shug chacht, lesh netroric a krailakon, mother le jokin a meshgula. If riint den is swina if we on eniocht, this time it's personal gama. Ag vimer borha if we chlor if ek lienta gabara, linismo furragan agus bouty lahar na Game of Thrones. Coma, Nina Bikinte, Gemek Bush Aid and Station and noun, Michael Bayo Transformers, Agus James Cameron o Titanic, Agus o Avatar, Ostu Kun, double teaming in of Aaron Sween of Order Show. Gwymyd gachra the quidibra asho maka own, Iramert Gani Lichiga Ella occur hugging, Nilain Gawk era the Kershis Myon, scripted an umlan of the Gakela episode, Agus pictor amateurica daint their Photoshop with Hola hugging. Ouch. Teva Modern Vachin, Ta Kalini I'm sure and Station. You need. Agus Bukel I'm sure and Station. Teresh era keen to knock make to a crocomock, Teva Mod the Count Carhoon Hagriachta in Malin Hauna Hilla. Irakurum gus sunrucker all at Oireachtas picture where you did fein a hiola ishtach a mean do hudi screfa erhu. Derek Mayrishe is character fictional a hudi. Agus few dama fear going a owen, ni doilum gemek space get picking it that the Philippine ekol. Mila Boykas is Misha Germlin ni Calig, Agahor Commission Hatiji Carabal in the hound. So, Farrier, Sheehan Gemegar, just landing into Agus couple of liter ella, Kerhoku, Exul, Law Egg, and Glushing Sheets, Kennedy Sweenty Mahasha, Agus, a mocking show, you know, Gemeg on a chlora go Martiji car. So, Mila Boykas, Liverpool. Pierre Marcoux! Agus tá mé chós impressed tá hiomar cóglán. Sin anna gnéisach do maná má is. Arénas a bhfuil se bhíh bantáni was an iha? Gama. A bhfuil ein feminini gan seo? Feminists? Yay! Gama. Tá mé cópar dúil. Mar ecan sibh is femininach mé, mar tá an glib seo agam. Sin chorus sort an feminínach na ga. Cai tú glib a bheith go agus sú de feminínach. Dúrach chun é seo dhéanamh. Oh, fair. Búnta gach ile aragónt. Ach bhí se anna jacar an bheith a feminínach, mar nuair bhí méid fásús in sna cúpla blina hin, bhí méid géiste go le alán hip-hop. Agus tá an hip-hop déisteanach. De bé mystical an talintóra barlam. An cuivan liv an taran sin an mystical shake your ass. Shake your ass! Shake your ass! Oh, gama. Of sif coma. Of an níos fear nuair nó mar rinnemer an gig in sin nursing home cúpla blina hin. Ach, bhí mé géiste leis na lyricí de sin le déanaí agus tá siad salach. An céad lína tain sé, I came in here with my dick in my hands. Now, though I'm going to work mation because the moon tour a dime shake Dickens and close. Kaylesh and Dick Shaw, Tosh my love. And Tuesday Sean, by dad, back to the dribbled. But Neil Shishin row mon soul. I mean, Kafo Bader good nech rodegen ni stesha ege, like Bader Blohana. New few on couple digestives near rodegant. August my dick in my hands. Keiko Morris at the vod. Bullard go love if I good can I'm shoe.
Like tá broner mach níl an méid sin sime go me buid mhóra. Tá lína anna cúng idir bod mhór agus cervical smear test. Right? Now, bín na rapadóí go honú bín si ag muomh meallar na buid mhóra. Ceoltóirí tradiisiúnta a bheith go a gurní rida. Fear bheag go hon leart meallar bod. Is anamh a chlustar bod a bheith lút in san seanós. Is so go seanós trucha fón géad grá éigmeisich, trucha fón géad ag marú na bratanig, agus an sin an cuid eile ag ól meallar ag marú na bratanig agus an grá éigmeisich. Now, tá me sé géirgéis sin a ahrú, mar, cahamad, bolsgurtaí idir son fear na héireann. So scríg me sem arán féin, meallar móvod mór, in san tradiisiún dúchasach. Okay? So tá me chana tostúnis, so cai se begonin fuist a thuirtam. Oh, shame is so more a sanam dom, is tá pillabín mór an bhríste gom. Is care the dhéanam les lat cho chrua. Úsáda mé chun fáha chur faoi sasannig go lua. Diddly ma lat mór fre hasaní. Woo! Gurf míle mágwibh. Very mágad. Okay. Agus just dul an scéal tá mé fáil gur baby satál freisin. Agus pórtathe páistí. So bhfuil se bhréig don fuair deirech níthe? Chaig se bh réig ní léon rágwibh. So, sigí síos agus bánagí tandabh so fuair útach Julie J. Guys, tá sé códas a bhain sa I downta live a nocht. Fan second. Conna sa hámid a nocht? You. Tá sé códas a bhain so. Cúpla rud ar an cédul síos. Okay. Tuair seaudam más rud ag go bhfuil tú I mun ól a nocht. Okay, yeah, anna bha. Yeah, cai mé rá ní héim amach I go róvinnig. Yeah. Ní héim amach I go seachas a bhain má há breth láir siúil ar Facebook. So, téim I go gach é lá. Yeah, agus bhí sa mu actually sa bhana mór réir. Agus is anna bheith héim amach sa bhana mór na leitheanta so. Ach bhí iad an scocha gom. Bhí úntacha gom. Thuas amach agus bhí mé le anna chuid daoine sa múla. Bhí mé le caní na bháin agus the bhí si rálam gur tríal gnéasach a háinte. Yeah, trisexual. Agus the bhí misra, okay. Agus bhínig si dom, mar, sin ceann nua domsa. Agus the bhí sra, okay, an rudtá gceist leis ná, is féidir nasc bheith gom le aon duine ar a levéal physical, mothúil nó intellectual de. Agus the bhí misra like, sin álan ach níl amach ag fannachtar an ATM an seo. Níl míad fiú mun córa ach go nairí leat le gacrod. Agus an son de bhí si rá cur vegan a bhíonta. Agus bhí rá look payroll the dhéanann tú sa seomar lapa like suas fúsa, okay? Is cumlam. Bhí ag an ATM mar bhí ag fáilt airicid le haig taxi. Agus an son, ní raibh ábata taachtar taxi ar be nádar an tarlíonn se seo ag an deir seachtain im lá clia ach ní raibh taxi ar be ar cháilt. An bhfuil tosa gach a pictúr. Okay, an féidir am just thai gap a cháilt. Gurmín macat. Okay, Carmela. Yeah, so we say Gary taachtar taxi agus ní raibh aon ceann ann. So an son dien mé cin, I was like, okay, right. Tom con rickshaw a cháilte balla. Now, an raibh aontain an sa ar tuk no rickshaw sa bhana mór riomh. Oh, Anna Quintini. Okay, láva suas damarot ag raibh tú ar rickshaw riomh. Oh, unta, cad mar gheadar an canín son, hi, cad is a hátú? Cad is anam dit? Cad is anam dit?
Anna bhá, Roisin Aberdom, an raibh am deas agat ar an rickshaw. Ar aus, agus an raibh tamani deas agat. The bhí tóg Roisin, yeah, the bhí tamani all in agam coma. Far úsal amachas amach a bhí ann. Tá míid in ar cuairtean is ar Facebook. Agus, yeah, no, the bhí sé all ar fad. Ach the bhí sé rálam. Nádar raibh sé seorólas go bhana, so Roberto a banam don fear seo. Agus, is as Lisbon I Portuan GaelGÁIRÍ. Agus the bhí sé rá, ní raibh sé seo actually arólas agam, but the bhí sé rá, an raibh iscuibh go caí ceadúnas a bheith gut na lénta seo. Condrogi a yield. Like, it's just on Omerke tape Darek. Like, Jill Creta. Yeah, agus Tom Long kid to Gwilshiv Igdane of Eart Ishachurm. So just kind of Emma Contafi, just kind of a Gehillis Gamlan Osculta. Tom Trucka is a shay. Agus, yeah. So rugag meis na octo day. Love as Sue as covel the 80s babies and so. Okay, took her fad. Now, ni rawas kun an keshocher, but just take fake and her, I think kame and kesher kesho kavmach. Okay, tour shout them. Moss Rodaker 90s baby who. Okay, right. So, Anish Tommy Knamachti Dro Jeremy Kyle August just Trucky Joe Hortive. Okay, right. Love a Suicide Reach Coven the 90s babies. Wow. Okay, ha ogla Okay, so Tom Knamachti on Farso Digwish could have thought too? Anava Katasanam dit? Dylan? Anava. Kane Fleeing in a Rokoku. Noka fucking Shay. Wow, okay. I mean, Fels Currig me and Gramuart. Yeah, you know, I'd shift that. I would. Mahu Dylan, or tar. Hashtag me too. August. No, stop. It's Rolua, like the jokes on. Okay, Dylan Abernum. Okay, so Neediscum, Shan Snockville to Dane of Star, Dunor Test. So Tommy just kind of a mock sheer hig na 80s or fast second, okay? Hig na octody, okay. Lads, okay, so Tom can kind lesh na dini olga illig on side down to Lena Noct. On Vushver face, or Vushver Snapchat. Snapchat intook, yeah. I mean, look, there are no, like, ni rev Snapchat again, it's na 80s, on rev. No, ni rev. On Tain Road, Dylan. An tain rod le nina octati a var la haig 10 second agus an son dimig shake a do no. An roll ganevok a clock a her airanok I sail clina. Okay, shin on tain rod. Like the janitor dinner of on reeve agus shinella. Agus, do you know what actually ni cork when a mix book as my yad. Marham anavor la my yad. Anavor my yad. Ain't in a ella la a her airanok and so? Okay, come and nav kinter Rintini. Okay. Shin on Cashmore. Yeah. Yeah, August Tom on for the dad. Like Hoshi untuk just character makas a mak own. August nur dermshe gur character. On rota gest gum na there no ig ta duels and like yeah. Yeah, now tá sé intuk. Actually, kind of for alta. Ní hain sé amach rovinnic Elaine so. You know, O'Honig Nitli has sonny vime condolin lek litamont fino new mar glamour lilin nokdi tamont. Agus yeah, no ní hain sé amach rovinnic ela. Agus actually fi nonig u fosake an nonig sakata. Hui sé amach lin a corte galer. Agus who there illigamach na 12 pubs. Yeah, Natterville Curmac go over 12 pubs. The Huig Mayad, I down to Lena Cord illig. So vi there is your Bader Shaska Kuig is Shaktos Kuig. Who there illigamach Lakela Agus Nilanchly Aiska Conisha Raw. Ach in Satarna pub ever though. The Vule Tame Cree. The Vule Tame Cree, a Chara is far. Yeah, Chara is far, let me add.
Agus fuair sé bás an fód, like bhí sé fásach de gach éine chu, ach bhí sé níos meas fós móiad. Mar bhí móiad é a úmper hiag na de pobanna eile. Like, bhí sé co-dacar. Yeah. I suppose, you know, Tom Denise Shin, Tom Chorta Illig occur Lani an sale. Okay, Ainton and Sulapashti. A reached Anna Chudini agus Common Nav Kinta Urha. Okay. It's an Oireachtas. Okay, pay rod a hint na mac like as come. Yeah, agus vis a kind le Carolum actually. Mar Corsi Feminicus. Mar darnoig hoshi harvetavachduch salaton you out akahord. Chun Lani a hogant gefeminuk mar feminic. Agus, you know, tashi harvetag. Now, a reached kunava uskul timriouler. Is feminuk a makas a mach a ha on him. You know, come raw. Well, I mean, like, okay. Is feminuk me? Just kind of a contemplate. O aum gahaum. Nervulan an alarm madden. Arium na leihenta. Knock rev kiad a gwyn ober. On class is mo a dimmer sheeter and reeve, lads. I mean, aber payrod this smart lad fi corsi feminicus ach the kershe more stocker law labig. Naryen. Agus like Neil McGasser feinigum, ach ni honin shishinarón as nafil gasser ima hail, talon nina agus nachtanagum, aintin on sola nina agus nachtana. Yeah, Anava. Yeah, talon nina agus nachtanagum, agus tugum aradov gaminik, mar Neil McLean all but a clacker poste show. So beam shake doors aradov gaminik, agus, yeah, hotter kahon and undinis oigeko. Nílach baby and tá sé like cúig me, he's just glowt amachas agus an cainínas sin a níl siach cúig bhlíontíis agus háidir go hálan agus í lár na hóra an trid is mó a bhína goin nó bíonn siad a gcónaí gurí amach teag McDonald's. I gcónaí gurí amach teag McDonald's gach é lá bíonn siad a gimpí orm chumacht agus like Tom Dean ó héh cuasaí bíada. Okay, so on real Tommy Trade taxi was the real. Agus tá sé gobar gama agus an real son no Neil Kiadaco dul hig McDonald's shakas of on ma ha pot u fosagurha like shin on tain real like kai to that dean oh have be a day you know how she hard that talk agus ha favorite to come I know ni cork will favorite a got aki go ni cap and being favorite got in our ear and most really will meet kind of a con to me tá favorite to come Daisy is Hannam D agus lads how she clothed like she's just unpashed tais gum going on piece of your client you know she's unpashed is clothed her reeve how she go holland how she carry plain dish Marthor's Daisy's Hannam D agus home co toki like is casul sorry is casul girlumsey just on gra comor son Di raibh scary called Trina Kayla. Ach ní léin bailach éasca chun é seo rá. Tá sé just piece of beag tacar do McLean. Hon grá a bhfuil agam dí comór son ach is sasanachí. Okay. Sasana kahainte. Oh, ha looked sasana gemacht. Needed her sauce and council. Boo. Oh, 1 second for the quick through on a curve fallen or vacant. Okay, brown piece of yoga kanish. Okay, brownsies. Yeah, so sasana kahainte. Agus, yeah, she's just so fucking sasanuk. No, how she took actually been she ag finacht non gominic. Tosuda gum nafil tos like Dane of Taffeter Sean well like Thomas just kind of cancelled riv down a no toshi took agus been she finacht in me haxa gominic agus vi shig finacht me haxa couple shacht in your hen agus honig me she's styra modern to downig
Agus, hiúméisteach sa chistin. Há take an a bhór gom. Agus, da bhí Daisy ag an turtle. Agus caiisiarm. Agus bhí si like, Auntie Julie, gur míle maithagat os teacht, ach cána bhfuil tú ag imacht. Agus just cynrol cuma, like táidir tógan Daisy like trí gaige go hilas gomlan I Sheffield, so tá si gonna bheith anna popular nar a hosí na dégor. Like sin plan iontuch. Agus, no, so caiisiarm ag stúirtí maid son, agus cas mise ma dreffor, okay, máthir Daisy. Agus dúirt mé le Sinead, bhí like, okay, Sinead, seo an aib le lucht na Sasnig, okay? Tagan siad an sola haig písa Sarah, agus an son ní imíonn siad riamh, okay? Sin an slí go darlíonn forgháil. Agus the cas Sinead tar nasir, agus bhí sra, okay, gur míad amagat. Gur míad amagat as an trách sin, Julie. Bhís actually géirí seo rálat le fada nuas. Ach an féidir leat airí as na jokes, mar dhear chuirsaí páistí, mar ní éon páistí agat féinnig. So, you know, ní bhíoh clú agat ó thaobh an ábhar Sunday. Agus, you know, beidir go sin písí beag harsh. Ach, you know, Níl Magasar féinnig agam. You know, Níl Magasar féinnig. Agus conna bheith unric mar dhear, guys. Ní higgam conas nach bhfuil Magasar féinnig agam. Mar, okay. Okay. Tógam an pille. Okay. Dír casúla, an slí ina dógam an pille. Tá sé dír casúla an slí ina dógam like green smoothies. Okay? Denna mé, agus an son derim, ba chóir gynnig mé seo gacéin ná. Ach ní dhéanam, ní dhéanam. Yeah, ní churn an ceam son na faribh faoi chóir a riamh. Like, orintha denan siad an fum ach just bín cuma co-brónach chuid súlacha. Like, just denan siad fear nervíiseach ar fad. Actually, so níl éon páiste gom ach cá chatte gom. Tá gá chatte gom, eintan an sulla chat. Oh, tá gana bh dígweis cat is anam dit. Níomh, anna bha, agus an bhfuil cat a gut I láth na hóra? Cé bhéad acu? Just ceann bhán? Oh, anna bha, cat is anam dómh. Louis, anna bha, go hálan. Tá gá chat agam níomh. Anton Deck is anam dómh, yeah. Bhí sé anna first, anna churtha. Mar há Deck níos lú. Agus há ant gahanis ag an tmond. So bhí sé fear first, anna churtha. Agus, yeah, no Tom Harvey tócalótha. Agus, actually Sinead ma treffor, I suppose current sé stacar dini, mar, you know, beam kind of, you know, ag tuairt ma babies her. Agus current sé gamór stacar dini le babies, thar no ag. Mar ní babies a hánta, like, take 'em on maid sin. Ach Sinead, da hánig si chum beidir trí seachtaí ó hin. Agus thar no ag, you know, da bhí sé rís a léir greibh sé chaint son on group of WhatsApp. Agus bhí si like, okay, Julie, mar jaall ar Anton Deck. Okay. You know, take a mead. Go bhfuil an grá gut dómh. You know, take a mead an maid sin. Ach ní babies iad, Julie. Okay, tá fear bronerm, Julie. Ach ní babies iad. And I was like, tá fear brown ermsa, Sinead. Mar muna babies iad. Cain fá go bhfuilm ag tuairt na cíca dómh. Like, okay, fans who isn't so. Okay. Yeah, like, ní dhéanamh sé sin éon chéidir, bit, like, come on. Yeah. Tá sé cód as bhain, so actually is mar dúirt is anna bheith héim amach I blá clia, agus bhí the horla rud éigent ú fásach actually rih an tairig. Bhís I leor na carrach, I rian lei, like, beidir timppla 3 o'clock tróna, agus bhís ag ATM, caithmána chuid am ag ATMs. Agus, bling bling. Agus bhís ag ATM, you know an ceann son Shaw George, just an ceann son George Street, agus bhí sé dír cannach leis an tons. Agus I leor an lei, so bhís dír tréis mo chuid córta chuirteach. Agus an son,
The chúna mé go ag tacht an bhfuil lámh clé. Agus dúirt an duine sin. Give us €50 there, will ya? No. An céad rud a rithlum ná. Julie, tá tusa faoi rabalt. Agus an tarna rud a rithlum ná. No, Julie, níl tú faoi rabalt, mar Kirkiach a ha aun, like in her mira, looked blog clear, shouldn't it So, cas me, timple, agus lads, cave aun, ach doppelganger Ryan Tuberty, okay? The vishi dear kazulish. So, on cage rudder rhythm now, I was like, okay, shumma big break. Ach an son de vaka me skeen in Slovakia. Yes, so viesagum grev corsi. You know, fear darírig, raibh rud éigean darírig tiisiach. So cad a dhéanann tú sa cá sin? Well, dar nóig, tá bhar tréis ceistechart, tá sé géirí chuig, well, níl sé tréis ceistechart, ach tá sé tréis rála, like €50 láhrach. So cad a dhéanann tú dír cad a dearan sé. So who is the high €50? Okay? Who is the high an rawi gur €50? Tréis beidir 2 second, the chúla mé an fum. Beep, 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 beep. Agus cada hánig huas ar an ach. We are only dispensing cash in multiples of 20. So lads, talk to me punk ceart son. Not well. Like cruachos, ceart. Mar tá sé tríis ceistecart, like tá sé géirí €50. Okay, so tá rá an son agat. An tain tú huas gotí €60, no he is gotí €10. Okay, há rá a denif. Right, Tom can an ceist a cahav amach. As na dini an soi down to lin a nocht. Okay. Cé a raihig le €60. Okay. Ní rawas ag súl gom yok an maid son protestúnig in our mask an ucht. Ag an Oireachtas capus cramer can a ves of volta. Wow. Okay. Lads, beta grev sé písi biogamaduk. Ach chuig misha le €60. Fiúch mé €60, okay? So dar nóig, tá sé seo kind of ag amacht piece of beag mail, okay? So the hosting mé ag déanamh piece of beag córá le Ryan Tuberty, ifir dó. Mís rá, so an bhfuil tú as cahar circí, nil, I mean, tá ciantála go hálan na lin an tairig, agus, lads, the cashier need a maga tasha shall cade wing gate fear. The cashier makes the visra. Don't try to be funny, agus shot on lair vas is far vi agam riv. I mean in Urira. So buikas a dia trace baiter no made no ho. The honig an arga trim amach as a machine. Okay. The hog me and chaski euro lads. Okay. Tasha shall cade we gate fear. Hug me an €60. The hug me an €60, the Ryan Tuberty ever though. Okay? The glock sé leis an arrogant. Then a law of desha, agus curse an argad dearstach sa folk of rishti. Cade we gate fear. Leis an law of ella, the hui sé stach sa folka ella. The hug sé mach €10. Agus the hug sé them. Cade fwy gade fear. Agus an cade rud a rithlum no sound. Like shindas. Agus gael mi buicas olvor leis. Agus gael mi leis gael knock rev an argatrim urim ag an aum. Agus, yes, so tal mi dig siúl amach le carami in us. Agus, yeah, I mean, like, you know, níl an trust down fós, like tá míad fós ag obair sin. Bhí sé códas a bheith down to live in ucht. Cai mé rá, há droch íverm le fada nuas. Náidir catar siúl ach hám tréis anna chuid aume a chahabh im lína. Ag tuairt amach mar dheir costas sútíní. Okay, costas tampons. Agus vís ag tuairt amach mar dheir le linna blina. Agus ag cur anna chuid stuff hús ar Facebook agus mar sin de mar dheir. Agus buíchas a dia. Buíchas a dia. Hánig fear chuam. Okay? Carolum. Riv gig. Agus bhí mar seomar glas a céile. Agus de bhínig sé dom. Buíchas a dia. Bhínig sé dom. An fá go bhfuil tampon sútíní costasach sin ná gur nithe galánta a háanta. Luxury items.
So lads, Dairig me as an Garán Lárach, okay? Agus Tom duration galún Telenov, a macan so, Níla me cahav sutini, Akavon Igor Okadi Harva specialta. Yeah. So like Omnalig, Oireachtas, like, you know, just stuff marsin. Now lads, just kind of a honor Mariota, Neil an joke shin for you, like Neil shape granure for you. Can fall on fog Jeremy. Okay. On road a hat ni in lum. No. Con fake and turn our farav galair. Agus eat illig, RT, kahavamach, toshgerluig me sutini. Like, it's just it's on road this far reeve. Like lads, in a rear appear, con a joke na og and her lat taif. Okay? Derhen, gemethon own. If he can fish a revolt, Armalta les sutin. Like Shen on les sutin avon. Ganava Armalta le ein rodella shaka sutin. Okay? Don't make me release the applicator. Agus marshinda. Lads, vi should go das if I down to live enough. Call me Rachoma. Okay, like Neil Shea hard foes. Gurmina Mahakav. They're like, okay, yeah, Balak. Gurmina Makat. Actually, come raw, rod into cohort them like, you know, Neil joke and so, but them just couldn't rind live, Martosh just, you know, Tosh Gahal and Merskata. Who was the high colonoscopy? Lenin Shaktna. Yeah, no, Hashi Untuk, Ainton and Sugas v colonoscopy a co. Reeve. Oh, lads, Kaish of Tree of Intas. It's on road this far, Reeve. It's just Gahuntuk or Fad, Toshik a deal. Who was the high colonoscopy? Lilina Shaktra. Agus vi doctor den skohogum, like the vishe kodas koma, the vishe kodas, like faru silamachas macha viaun. Agus on roda horla lads, tasha show kate vi gate fear. Okay. So Beider Garev, you know, no maid no ho imaha, agus the vishe mon an canos. Okay, mon an canos. Agus Kershe Kester, vishe like Julie. Kunna shin Julie. Agus in honor to raw, hasha shin towel. Dort me, hasha shin gaholan. Agus. Yeah. So, Kershe Kester, Dr. Ella, contact the stocks the shomer, kunna vei down to lesh, mar near vohig shase volta. Agus. Yes, so Tom Trash may feinig a cur kial capum. Agus, go venus and eight on rev blian dasagwin, so guys. Blian dasagwin, can't me raw, Aaron iomlán, like, yeah, vi blian dasagum, you know, vi shakama. I suppose, you know, kind of a darfuk marioler. Tom Trash on a quid machan a chailund, guys. Yeah, Tom Trash on a quid machan a chailund. Now, Neil amount fos, you know, Tom sauce to lumhainig. Tom Trash tossy were in spinalt. Ain't in agus denimate on spinalt. Ain't in here? Yes, so Tom Trash tossy were in spinalt. Agus Aaron Cokerish. So lads, on Pewter Bone, Hoshe Gahul her fad. Oh, have Kylie to Macanda. Most Roddick Wish of Ermo Lyric Dylan Trash on gig. Tom our Instagram, Julie J Comedy. August Comatashin is Fader Live Lanum to Yenivermer Twitter Coma. August Tom I'm just take Arlene Foster. August, yeah. Gurmina Makov. Guys, Gurmina Makov as Iha Untuk. August, Beak der Shaktan Untuk give. Son. Julie J! Well, Tommy did talk the draw Darren Hiha Octum Sichtum Kindergarvan Sivan Tanya Voss. Bain the GaelGÁIRÍ Rash Aaron Trio Law Dag if Fall Carach and Luna Nell. Berto Fall Carach Dul, Gurmagav. August Mota on Berta Vala. Need to take the end of the job, Rovan over here. Well, Erin is big me down and I'm sure no look fresh and so big far or hashtag GaelGÁIRÍ August Facebook. So Bulabus to the first story of Fod or do scholarship Killing O'Brien on. Collection Owen P. Collection Julie J. Collection Misha 18 McQueen. Bulabus more the Emma August Connell Erin Gamra. Now on a tovak shh. Vi sé sér tachta stach. Nia sé sér chandula mak.
Tá lán chuid airge díorainn chun é seo chur siúil, chun an seomar háilt, chun daoine a chóirt ó curcaig agus chuinnig agus gachort. So má cheap se grisih má leverdal curgaí cúpla euro doing 5 euro, 10 euro. Cé bhé de costín curní rida? 5 euro agus tá sé seit. Níl éon joke sa curní rida. So Móthá si bh ná leverdal beag daoine ag cúil an seomra ag balú airgad an deir bheach muid fear bhuach as éon airgad dúrach sibh dín. Má hahan sé seolah aber le de chóirde, má na hahan aber leis na náid. Agus befall an búla bus mór ríis the star and show Sean freshen agus búla bus mór díimse, bhí si bhar aus mar slua. Bannig